Ini sayur enaknya kita masak apa ya nih? Ya, ini kan udah mateng, ngapain dimasak lagi sih? Ya elah, aye tuh kalau ngelihat bawaannya tuh ngelihat sayur yang aye pengen matengin gitu. Lu kayak tukang nasi goreng lu, nasi udah mateng digoreng lagi. Eh, tapi kok kita belanja mahal banget ya? Kagak kayak kemarin. Eh, ini kan kita sekalian bayar utang. Ah, jadi double bayarnya. Lu lagian beli sayur, layu banget. Emang sayurannya lemes banget, kena gejala tipes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kepala Charger. Makan tuh yang baju pink tuh. Yang putih. Loh. Tuh kayu buat apaan, Be? Bakal bikin rumah. Kayu dikit ini bikin rumah apaan? Rumah tikus. Ini tuh bakal kayu bakar. Oh, yaudah sini ayo bantuin potong. Potong cepak aja, kasih jambulnya dikit. Weh, emangnya potong rambut. Ya protes aja urusin no saudaranya. Kayunya dikit banget, Be. Yang lain mana? Babe pan udah tua, udah uzur. Apalagi yang ngono no. Paling besok. Kalau ayo bantuin ngumpulin kayu gimana? Udah kagak usah repot-repot. Segini aja udah cukup. Ya udah kalau begitu ayo nyapu sama ngepel aja di rumah, kagak enak, nganggur. Anggur memang kagak enak, paling enak tuh apel. Itu anggur. Siapa sih protes aja? Ya udah kalau begitu ayo beresin di rumah ya. Iya. Ya, nyak Be. Iya. Baby, let's go. Waduh, seger amat kayak sahuran subuh. Ya abis tidur di freezer jadinya seger. Nya sama Babe umurnya berapa sih? Awet muda banget. Babe lahir pas Raja Majapahit ulang tahun ke-17. Terus nyak jadi penari latarnya di saat acara ulang tahunnya Raja Majapahit. Tua banget dong. Oh, Nya Babe mau ke pasar ya? Di mana letaknya? Jauh ya? Wah, enggak deket, cuma dua belokan. Belok kanan sama belok kiri, tapi dari sini kita lurus terus. Belok kanan, belok kiri, belok kanan, belok kiri, belok kanan. Ketemu ame patung kuda nih, kita belok kanan lagi, belok kiri lagi, belok kanan lagi, belok kiri lagi. Nah, di situ ada pom bensin. Nah, isi dah tuh bensin. Hah, Nya Babe naik motor. Dia kagak punya motor kita. Kok isi bensin? Nih, ngisi bensin otopet. Oh iya Be, makasih Be atas pinjaman bajunya. Iya, sama-sama. Deh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ini kita kagak jadi naik taksi apa? Ah, jalan aja dikit ke depan, ntar juga ada angkot. Angkot? Ah, gerah. Eh, ongkosnya tuh lebih murah. Hemat. Manaan di sini sepi lagi. Nanti kalau misalnya ada perampok yang kata namanya Rangga Gading itu gimana? Hah, tahu-tahu namanya loh. Ya iyalah, kan dia tuh udah ngetop di kalangan masyarakat, Bang. Dia tuh perampok kampung sebelah. Manaan keren banget lagi. Giliran keren aja lo inget. Ye, Ayu juga udah nge-follow Instagramnya. Hei kalian! Pilih harta atau nyawa? Eh, kalau lo mau ngedapetin harta gue, langkahi dulu nyawa gue. Sini lo. Iya. Serahkan harta benda kalian. Baik. Anjing lo mana? Kita dihipnotis tuh sama dia tuh. Aduh. Bang, ayo kita balik ke rumah Bang Fahri, ayo. Ayo. Satu orang kaya di kampung ini udah jadi mangsa aye. Ini perhiasan aye umpetin aja di kolong kandang kambing. Emang ini sayur enaknya kita masak apa ya nih? Ya, ini kan udah mateng, ngapain dimasak lagi sih? Ya elah, Aye tuh kalau ngelihat bawaannya tuh ngelihat sayur yang Aye pengen matengin gitu. Lu kayak tukang nasi goreng lu, nasi udah mateng digoreng lagi. Eh, tapi kok kita belanja mahal banget ya? Kagak kayak kemarin. Ya ini kan kita sekalian bayar utang. Ah, jadi double bayarnya. Lu lagian beli sayur, layu banget. Emang sayurannya lemes banget, kena gejala tipes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kepala Charger. Kepala desa. Hah, ini pasangan terasi. Serasi. Serasi. Kalau serasi bau. Iya, serasi. Ih, serasi banget ini. Berduaan aja. Ya, Fi. Oh, Bang Hidung. Kepala desa juga sendirian aja. Kayak apa? Kayak kiper. Ini kalau ngeliat Pak Umi sama Bang Dapa, ngiri aja. Sehidup semati banget. Iya, saya yang hidup dia yang mati. Eh, ini ngomong-ngomong nih ya. Nih, Pak Umi sama Bang Dapa nih ketemu orang nggak yang namanya Rangga Gading? Daging. Gading, Gading Martin yang artis. Ini anaknya si Gempa. Gempi. Oh, bisa aja rapatar. Rangga Gading. Ini adalah seseorang yang suka ngerampok rumah. Ciri-cirinya yang kayak unik banget gitu, tau gak sih? Kayak orang lain tuh nggak punya ciri-ciri kayak gini. Itu tuh hidungnya ya, hidungnya tuh kayak satu gitu, terus matanya yang dua gitu, terus mulutnya kayak satu, terus tangannya sama kakinya tuh dua gitu. Aneh banget tuh pokoknya. Ya, kalau kayak begitu mah sama aja ciri-cirinya kayak kita. Uniknya dari mana? Masa sih? Jangan-jangan Rangga Gading itu tamu yang ada di rumah kita lagi. Nggak mungkin. Ini kan tadi perampok, Pak. Iya. Kalau perampok mah ya, gayanya tuh bewokan, kumisan, serem gitu. Nah ini anaknya baik banget. Suka membantuin kita lagi. Nah itu yang di rumah siapa namanya? Namanya tuh gemes apa kremes gitu. Ayam penyet kali ah kremes. Lupa deh pokoknya. Susah. Nah gimana deh kalau misalnya kita ke sono aja. Ayah pengen tahu tuh orang kayak gimana. Udah, ayo. ah. Ayo deh jalan jalan. Yuk. Mau kemana sih? Lah emang di mana sih rumahnya? Sono, Pan. Lah lagi pada ke sono-sono. Ya udah. Ayo ah. Eh. Bodoh amat rumahnya di mana sih ah? Iya maksudnya gue mau puter balik ngapa sih? Udah, Ayo. ayo ah. Susah banget hidupnya. Gemes! Kremes! Adik kepala desa nih! Ini dia yang ngomong. Jangan kenceng-kenceng manggil-manggilnya kayak begitu banget. Ntar kalau dia tahu ayah datang, kalau beneran dia penjahat, kabur yang ada. Udah kita masuk deh. Pelan-pelan. Ah, dulu lah. Nah, ya gitu. Kepala desa. Maaf, maaf. Iya, iya. Rumah ayah kan. Nah, lagian udah masuk. Ribet tuh pada. Woi! Kok tutup buka tutup kayak jalur puncak lo? Siapa lagi mau keluar? Siapa yang mau keluar? Udah cepat masuk. James! Aja jangan kenceng-kenceng. Lu. Ayo dia. Wih, santai aja dong. Apa lu? Mau senjata tajam lu? Ayo kena cacar. Sekali lagi. Lo beneran sakit apa bohongan? Beneran, ayo kena cacar. Lo Rangga bukan sih? Terus kalau iya Rangga, gue cinta gitu. Terus gue mamet gitu. Terus gue milih, terus gue mau sama lo, Oga. Lu pikir gue mau sama lo? Emang enggak? Mau lah. Ih, males. Ah, lo liatin muka lo dong, gue mau lihat. Malu, oh. Malu jangan. Muka Ai bolong-bolong kayak gini jangan, yang penting jangan masuk. Takutnya ketularan gimana lo? Kalau gue ketularan Caca, muka gue bolong-bolong. Ah, bolong-bolong. Tadi spanduk pas pemilihan kades baru, periode yang akan datang, muka gue bolong-bolong. Enggak banget. Ngeri. Oh, besok kabarin gue. Oke. Kalau ternyata dia bohong. Oke? Dan kalau dia ternyata beneran Rangga Gading yang kita cari, lu telepon gue pakai pager dan gue langsung datang nangkap dia. Siap Pak Kudis. Pak Kades dong. Pak Kudis gue garuk-garuk. Oke, gue balik dulu.